Bhí long chrúsáil i Mexico, ag seoladh amach go Jalisco, bhí drangfear éireachar bord sa chuam, ag cóisireach an trua. Ó, nar bhíodach an feic, an bád blochas iad léirtón de, ar ceolaí na duine a raic, níor bhol gan díoch dó é. Bhí ráte gach duine leo gan dul amach ach fannacht at home, ach tíimiidir sire dána neon, is iad beag bean COVID. Ó, nar bhíodach an feic, an bád blochas iad léirtón de, ar ceolaí na duine a raic, níor bhol gan díoch dó é. Angel jeder gachin van, ek tachent jo huini fan ar slan, le mamolio Instagram, me gwynach wishi boes. Ó, nar bhíodach an feic, an bád blochas iad léirtón de, ar ceolaí na duine a raic, níor bhol gan díoch dó é. Rís tá duine dus, nu cluise míad bmhutha an belbach, ní tionchar go huntafacht, táidir fádsach. Ó, nar bhíodach an feic, an bád blochas iad léirtón de, ar ceolaí na duine a raic, níor bhol gan díoch dó é. Ó, nar bhíodach an feic, an bád blochas iad léirtón de, ar ceolaí na duine a raic, níor bhol gan díoch dó é.